Name. Name. Num. Voorname. Voorname. لومړی نوم. Vaternaame. Vaternaame. د پلار نوم. Geburtstag. Geburtstag. د زیږیدنې ورځ. Geburtstag. Geburtstag. د زیږیدنې ځای. Land. Land. هیواد. Asyl. Asyl. پناه اخیستنه. Migration. Migration. مهاجرت. Migrant. Migrant. مهاجر. Personalausweis. Personalausweis. پیژندپاڼه یا تذکره. Pass. Pass. پاسپورت. زنگل. زنگل. مجرد. ledig. ledig. مجرد. verheiratet. verheiratet. واده کړی یا متأهل. Flüchtlinge. Flüchtlinge. کډوال یا مهاجرین. Haus. Haus. کور. Heim. Heim. کور. Landratsamt. Landratsamt. ولسوالی. Rechtsanwalt. Rechtsanwalt. وکیل. Richterin. Richterin. قاضی. Übersetzer. Übersetzer. ژباړن. Dolmetscher. Dolmetscher. ژباړونکی. Abschiebung. Abschiebung. Deportee. Ablehnung. Ablehnung. ردی یا منفی. Asylverfahren. Asylverfahren. د پناه غوښتنې پروسه. Asylantrag.
ازیل انتقاد د پناه غوښتنه Anerkennung Anerkennung پیژندنه Bescheid Bescheid پریکړه یا خبرتیا Unterschrift Unterschrift لاسلیک یا امضا Regierung Regierung حکومت Datum Datum نیټه یا تاریخ Staatsangehörigkeit Staatsangehörigkeit تابعیت Sprache Sprache ژبه Bundesamt für Migration und Flüchtlinge د مهاجرت او کډوالۍ فدرالي دفتر BAMF BAMF د مهاجرت او کډوالۍ فدرالي دفتر Muttersprache Muttersprache مورنۍ ژبه Aufnahmedatum Aufnahmedatum د ثبت نیټه Polizei Polizei Police Dubliner Übereinkommen Dubliner Übereinkommen د دوبلین قانون Büro Büro دفتر Ausländer Ausländer بهرنی یا خارجی Adresse Adresse پته یا ادرس Wartezimmer Wartezimmer انتظار خونه Dokument Dokument سند Foto Foto عکس یا تصویر Bundesland Bundesland فدرالی ایالت Geschlecht Geschlecht جنسیت männlich männlich نارینه weiblich weiblich ښځینه persönliche Daten persönliche Daten شخصی معلومات له هپی لایف سره له ژونده خوند واخلئ